Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua saum no na yom. Hnub no kuv tawm no ces kuv los nrog peb tham ua ke laus hnub laus hmo thiab daws kev ua liaj ua teb txhob sab sab na yom, kom lub hnub thiab lub hmo txhob ntev ntev nyob rau saum huab saum cua saum no no yom. Ua ntej tshaj plaws no ces kuv yuav los foom rau sawv daws noj qab nyob zoo kom tsis txhob tshav kab mob kev nkees na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv los rau saum no no ces kuv yuav los foom peb tsev neeg Hmoob kom noj qab nyob zoo tsis hais sab ntuj tim ub sab ntuj tim no yom, sawv daws noj qab nyob zoo tib si tag nrho. Hmo no kuv los ces kuv muaj peb nqe lus yuav los nrog peb tham ua ke nyob rau saum huab saum cua saum no na yom. Ib no ces kuv yuav los hais txog tus kwv tij Hmoob Meskas, hais rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb thiab sab Nplog teb na yom. Ob ces kuv yuav hais ob peb lo lus mus rau tus muam Maiv Thoj. Ces muaj dab tsi no los nej zam lub txim pub rau kuv thiab vim kuv tsis yog ib tug neeg hais xov xwm thiab tsis yog ib tug neeg piav tau zoo noog na yom, piav ua dog ua dig, piav khuam dab khuam ntuv xwb tab sis mas nej tsis txhob xav li cas na, nej nrog kuv peb mus ua ke. Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws cov niam cov txiv cov kwv tij tib si tsis hais sab ntuj tim ub sab ntuj tim no yom, leej twg hnov los sis kuj nkag los nrog kuv mloog ua ke. Tias qhov twg zoo los sis noog qhov twg tsis zoo los cia li na, vim tias peb tsuas tham laus hnub laus hmo kom lub caij lub nyoog txhob ntev ntev xwb yom, kuj tsis txawj tham pes tsawg thiab, lub suab los kuj tsis zoo na yom. Tau peb hnub no no ces kuv hnov ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Meskas, nws hais txog peb cov Hmoob nyob Nplog teb thiab nyob Nyab Laj teb no yom. Tiam sis kuv hais tus no no ces kuv tsuas hais tib tug, tus kwv tij Hmoob no xwb, kuv tsis hais tag nrho cov Hmoob nyob rau Meskas na yom. Nyob rau Meskas teb no ces muaj ntau ntau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas na, kuv muaj cov siab dawb siab zoo zoo tag zog. Ces kuv tsis hais yom, kuv hais rau tib tug xij tsawm tau peb Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog thov khawv xwb na yom. Ho cov xws li cov niam cov txiv uas nws ib txwm coj noj coj ua coj dawb coj huv coj ncaj coj ntsees rau uas lub teb lub chaw thiab rau niam txiv kwv tij neej tsa tim ub tim no ces kuv tsis hais txog thiab, kuv yuav muab cais rau ib sab na yom. Tus kwv tij Hmoob, koj tau hais rau peb cov uas Hmoob nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb no tias peb niaj hnub tuaj thov khawv no yom. Yog koj hais li kuj tau xwb, kuv tsis yuam kev kuj vim twb tau muaj qee tus twb kuj yeej thov thov nej nyiaj thiab yom, tiam sis koj hais, koj tsum hais kiag npe thiab koj hais saib tus twg thov no koj hais tus ntawd xwb na yom, koj tsis txhob muab peb Hmoob Nyab Laj thiab peb Hmoob Nplog no piv mus thov khawv tag nrho na yom, kuj tsis zoo mloog pes tsawg. Tus tau thov lawm no sis kuj tsis ua cas na yom, tab sis peb cov uas peb tsis tau thov khawv na yom, thov khawv nyiaj no ces kuj tsis yog peb thiab yom. Koj muab peb Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog no ua ib lo lus hais xwb yom, ces kuj ua raug tag nrho peb cov tsis tau thov na yom, tsis tau thov nyiaj. Ces kuv xav hais tias koj ib tug neeg kuj tias nyob rau lub teb chaws vam meej thiab kuj tsim nyog koj thoob tsib to nrog thiab yom. Ces koj hais qhov twg los ntshe koj yuav tsum cais thiab koj tsum feeb meej meej. Koj tsis tau lam muab tsuav ua dog ua dig ib yam li koj lo lus koj hais na yom, koj tias Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog thov khawv no yom. Ua dua li uas cov lawv xib tuaj thov nej cov, ib cov niam cov txiv thiab cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Amelikas teb yom, nyiaj coj mus pab rau cov neeg txom nyem thiab cov pluag na yom. Ces qhov no ces kuv pom tau tias kuj yog ib qho kev zoo thiab xwb yom, kuj tsis yuam mus rau feem twg. Tab sis ua li no thiab yom, kuv saib koj ua ib tug kwv tij nyob rau sab Amelikas teb, koj kuj yog ib tug neeg kuj nyob li tham pem kuj txawj ntse thiab yom, tab sis zoo nkaus li koj hais, koj saib tsis tau peb cov Hmoob tseem nyob rau ntuj qub qab ua neej txom nyem yom. No ces ib yam li uas kuv xav lub no ces ho tias ib yam li koj puas yuav muaj npaum twg thiab yom. Tab sis cov neeg uas tsis tshua muaj thiab uas ua neej tsis tshua xws luag tej thiab uas nws lub ncauj nyaum nyaum no ces cov ko ces yeej los yog ib yam li cov uas tsis tshua muaj thiab. Tab sis no hais tau lus, nws hais tau lus xwb nws twb pab tsis tau leej twg ib nplib ib xu, pab tsis tau qhov tsi li. Tab sis cov lwm leej lwm tus tom tej cov niam cov txiv nws muaj siab dawb siab zoo pab tau txheeb puas nyiaj txiag los rau sab Nplog teb los sab Nyab Laj teb no, pab rau leej twg los khib khib dwb ces xij niaj hnub muab tsuav lus no, xij niaj hnub tsawm thov khawv tsis muaj thov khawv. No mas kuv xav hais tias peb ua neej nyob no yom, tsis hais nej tsis hais peb nyob rau lub sab ntuj tim ub tim no, nej mus rau lub teb chaws vam meej lawm ces nej zoo li uas nyem no peb cov ua niam ua txiv peb pom tej me nyuam yau yau nyob tom tej, es yog no uas nrog rau yus cov nyob los sis yog twb kuj yog ne, ho sis nws nyob es yus ho nyob tom tej yus ho mus tab laj ne, yus yuav tau ib co qhob noom los sis ib co txiv xyoob txiv ntoo los sis dab tsi twb kuj yog. Yus noj ib qho lawm lawv tej me nyuam tom tej ntsia ntsoov lub qhov ncauj no yom, ua cas ua koj twb yuav tsum cev me ntsis rau noj mas thiaj zoo koj lub siab na. Ho nej cov uas nyob rau Amelikas teb ko ib yam li uas cov niam cov txiv na los sis cov kwv tij neej tsa leej twg muaj lub siab dawb siab zoo, tab tias pom tau peb cov tib neeg, cov neeg Hmoob nyob rau lub ntuj qub qab Nplog teb Nyab Laj teb thiab pom tau txom nyem na nej pab xeeb puas los thiab. Qhov no ces ua no ces yog ib qho uas kev sib pab, ces thiaj yog qhov zoo kawg. Tab sis cov pab los pab tsis tau na, cov uas tsawm thiab rhuav los tsawm cia tsawm tuag rhuav cia rhuav tuag. No ces kuv pom tau tias tus neeg rhuav no los tus no yeej tsis yog ib tus ntse pes tsawg thiab, yog ib tus ntse tsis thoob thiab uas yuav ruam los ruam tsis kawg thiab ywm ya na yom. Cob tsib thiab uas yuav qaub ib yam na pes npam. Yog ib tug tias koj lub hlwb kev zoo zoo no ces koj txawj xav koj hais hum luag hum yus, tsis tas koj yuav mus tsawm luag koj tsis tas qhuab qhia luag na, tsawm luag thov khawv, thov npaum twg tsis txaus thov yuav thov tsis thov tuag no na yom. Ces kuv hais no na yom, peb ua neej nyob no ces tab tias yus muaj lawm yus twb txhom tsis tau tus pluag. Leej twg los kuj xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag li, tab sis vim txoj hmoo tsis tau raws li siab xav siab nyiam no ces nws thiaj li tsis muaj ua tsis tau xws li luag li leej twg lossis peb tsis txhob muab thuam, tsis txhob muab hais li ua hais li no, kuj tsis, luag kuj muaj siab muaj ntsws tib si thiab ib yam peb thiab yom. Ces tus kwv tij Hmoob no na, tus kwv tij Hmoob uas nyob rau Meskas teb, koj hais cov lus no rau peb cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog no mas kuv xav tias koj kuj tsis yog tus txawj ntse thiab yom. Muaj ib thaum koj puas puv ib puas thiab na txiv neej yawg na. Ces yog tias koj puv ib puas no ces muaj tej thaum koj tsis hais cov lus no tawm thiab, tab sis koj tsis puv ib puas pes tsawg, ces koj thiaj hais cov lus no tawm no na yom. Txawm luag thov khawv lossis kav liam luag, luag tsis thov kav liam luag, luag ua tau thov tau noj los xij, luag thov tsis tau los xij peem xwb. Koj tsis muaj koj nyob ib cas ntsia xwb ces yeej zoo tag kawg li na. Yog tias koj tsis tau thoob cai thiab koj tsis tau paub txhua no ces lossis koj ntse tsis tau txaus no ces koj mus noog ua tij laug Soob Ntsuab cov lus na yom, seb tus neeg txawj tus neeg ntse hais li cas na. Ces kuv hais no xwb yom, ces hais qhov twg tsis hum thiab rau leej twg lossis nej cov niam txiv nyob rau sab Meskas teb nej zam lub txim pub kuv thiab no yom. Txhob ntaus nqi li cas rau kuv vim qhov no mas tus kwv tij no muab hais lus rau peb sab teb chaws Nplog sab Nyab Laj no mas hais hnyav dhau lawm. Ces kuv tsuas hais me me li no xwb yom, tsis hais ntau thiab, hais tsawg tsawg xwb yom, hais ntau tu siab. Peb cov no kuj ruam ruam thiab tsis paub hais lus thiab, hais tom ntej tom qab hais ib los ua tsis muaj chaw xaus tag na yom, tab sis muaj ib thaum peb tsis tau muaj lub siab yuav mus tsawm tus ub tus no, tsawm khib koj khib kuv na yom. Peb ruam ruam peb tsis txawj tsis ntse ces peb tsis paub mus hais lus khib lus nkhaus rau luag tej leej tub yom. Ces li no xwb yom, nyob zoo sawv daws. Nqe thib ob no ces kuv yuav los hais rau ntawm tus muam Maiv Thoj na yom. Nyob zoo na tus muam Maiv na yom. Koj ces ib yam li koj ib tus muam yom, tiam sis kuv hais no rau koj thiab, kuv yuav txhawb dag txhawb zog rau koj thiab yom. Kuv pom tau tias koj ntau ntau qhov kuj ua tau zoo kawg thiab, hu nkauj kuj nrov, ua dab tsi los kuj tau raws li siab xav siab nyiam. Tab sis mas tu siab ntau rau, pab koj tu siab rau ntau qhov yom, vim yog kheej muaj tej qho kheej los cuam tshuam rau yus lub neej thiab yus txoj hau kev yuav mus rau tom ntej na yom. Koj ua ib tus muam na yom, ces koj yuav tsum tsis txhob xav li cas. Yus ib tug neeg yus txawj yus ntse lawm thiab yus ua tau txhua tsav txhua yam tau qhov ub qhov no ces yus kav tsij ua mus xwb. Ho yog koj mus ntseeg tej me suab nas suab noog lauj, tej me suab yij ho huam tej daum dab laug pem tej nyob nram qab roob qaum roob qab hav, qhov ub qhov no cauj quaj ua lem ua lob ua li ub li no ces, lossis koj mus noog tej me liab me cuam quaj vi vi vawv vawv tim tej tuaj ces koj noog tsis los muaj lub na. Thiab koj tsis paub tias yog yuav ua li cas na yom, li zoo. Koj tsis tas noog tej no na, khuam siab khuam plawv khuam ntsws xwb. Yus paub ntsoov tias txawm ua dab tsi ua lossis yus txawm yuav quaj txawm yuav qw npaum twg los koj paub lig koj txoj hau kev mus rau tom ntej xwb, thiaj li tsis muaj txoj kev khuam siab khuam ntsws khuam tes khuam taw rau yus. Yus tsis txhob mus noog tej suab nas suab noog quaj quaj ua rau yus lub siab lub ntsws lub plawv no khov kho siab nyob tsis tau ces yus yuav ntsib teeb meem na yom. Thiab tsis tas li ntawd na yom, koj kuj ua tau zoo kawg li tus Maiv na, tus muam Maiv na yom, muam Maiv Thoj na, koj ua tau zoo kawg. Tsis tas li ntawd nyob rau sab Los Tsuas teb koj kuj ua ntau qhov zoo, nyob rau sab Nyab Laj teb los kuj pab ntau qhov zoo thiab, thov qhuas thiab. Vim rau qhov tias peb ua neej nyob no ces muaj ib nrab ces ntse yoom tau, ho muaj ib nrab ces ntse yoom tsis tau, ho muaj ib nrab los tsuas ho tsis ruam, ib nrab tsuas ho ruam thiab no. Ces koj mus yoom cov uas ntse los ntse tsis kawm, ho ruam los ho ruam tsis tag thiab no ces nws ua rau yus tsis paub qhov twg qhov yog thiab, ua mus tom ntej tom qab no yom. Ces kuv hais koj tias yus paub li cas yoom li ntawd, yus lub tswv yim xam tau cas yus ua li ntawd xwb. Kav liam cov nyiam hais cas cov hais cov, yus tsis tas noog. Yog tias koj mus nrog lawv txuas ncauj txuas lus no ces cov neeg koj twb tsis yog cov neeg uas mus ib puas yuav hais muab lo lus tseem ceeb. Yog koj xws li lawv thiab no ces zoo nkaus li yus ye ruam no, yus nrog cov neeg ko ua hauj lwm thiab nrog lawv hais cai thiab nrog lawv ua lawv tej pem ko no ces yus cia li ruam xws lawv thiab no. Txoj kev txoj cai kuv hais mas na. Ho yog koj nrog cov neeg ntse hais lus mas lawv tsis tas hais ntau, hais ib ob los xwb ces yeej paub lawm thiab yeej los yoom tau lawm. Ho koj nrog cov neeg ua kheej cuag nkaus li ua kab lees quaj es ua yus kho siab zag zag ko ces tsis tau dab tsi, yus cia li ruam nrog lawv thiab no na. Kuv twb pom peb qho koj ntsib teeb meem mas yog cov no xwb na yom. Tiam sis mas ua siab loj loj mus rau tom ntej, yus lub neej yus lub hom phiaj tsis tshuav ntev tshuav dav tshuav deb, yus tsis yuav mus kom txog ces yus yuav tsum ua siab loj siab dav, tsis txhob nrog cov neeg ruam neeg ywm yas hais lus ces yus thiaj tsis ruam npaum li, thiaj tsis ruam xws lawv no yom. Ces kuv pom tau tias koj ua tau zoo kawg na, muaj tej qho ua tau zoo tshaj plaws li tsis pom qab hais qhov twg na yom, kuv thov qhuas thiab xwb yom. Xws li ob hnub no, ob hnub tas los no na yom, koj kuj tau sawv cev tam ob tug kwv tij uas ntsib teeb meem no nqua sawv daws pab nyiaj pab txiaj ces kuj tau ib qho zoo tshaj plaws li, kuv thov qhuas koj thiab yom. Ua xaus no ces kuv tsis muaj dab tsi yuav hais ntau yom, kuv tsuas foom kom koj ua dav num na yom, pib txoj hauj lwm mus kom xaus, kom cuab kom tau mus kom xaus xwb. Kom tsis tas noog tej tom tej hais na yom, koj noog tej hais ces zoo nkaus li koj tseem nrog lawv cav thiab, ua ces zoo nkaus koj cia ruam nrog lawv thiab na yom, cia ruam nrog lawv thiab ces tsis paub yog mus yog qhov twg yog, yog qhov twg yog tsis yog na yom, tsis paub xaus qhov twg. Ces yus paub tias yus txoj hauj lwm li cas yus ua li ntawd ces yus kws paub li kom tias kom dhau xwb na yom. Ces tsuas foom noj qab nyob zoo xwb. Nyob zoo rau koj na yom. Ces qab no ces kuv tsuas los ntsib nej no xwb, foom nej sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua xwb na cov kwv tij, cov neeg nkawd cav tib si yom. Thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na.